Oh, my walls are falling when I fell for you. From my heart I'm calling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I do. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal kiram, para kiai, para ustad, wabil khusus dumateng Pak Yai Tarim, Pak Mutin, dan yang paling berbahagia calon pengantin Saudara Ilham Lafia Haryati, betul ya, bin Bapak Rawi Udin, dengan Saudari Fitria Cipta Nuari Ningrum, betul ya, binti Bapak Maeran. Leres? Alhamdulillah, patut kiranya kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah kita terima, sehingga hari ini, pagi ini, kita dikumpulkan dalam majelis akad nikah dalam kondisi sehat walafiat. Salawat dan salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita besok mendapat syafaatul udhma di hari kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, sesuai pemeriksaan kami beberapa waktu yang lalu, tidak ada halangan syar'i maupun halangan administrasi sehingga hari ini bisa dilaksanakan ijab qabul Jumat 23 Juni 2023 di rumah Desa Ngambon. Bisa dilaksanakan akad nikah Saudara Ilham Lafia Haryati bin Bapak Rawidin dengan Saudari Fitria Cipta Nuari Ningrum binti Bapak Maeran dengan wali ayah kandung, wali nasab dengan mahar Rp558.000, betul ya? Tunai, sudah disiapkan. Kredit gak bawa, foto ya, betul ya. Nah. Mari kita buka acara akad nikah pagi ini dengan bacaan surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan memperoleh ridho dan maunah dari Allah Subhanahu wa taala. Liridhoillah wali syafaati rasulillah wali hadiniyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Yang bertindak selaku saksi tercatat, tidak mengurangi seluruh yang hadir sebagai saksi, Bapak Samujid Leres, Samujid ya, dan Bapak Yasin ya. Pak Naib, Pulau, Maeran, Pasrah, Tuan Wakil, wali nikah, datang panggilan, supados nikahaken anak kami Allah, Fitria Cipta Nuari Ningrum, disambut yang saudara, Asmo, Ilham, Lafia Haryati, Mas Kawin, dan salatus, zakat morali, rupiah, kontak. Pasrah wakil panjenengan. Saya mohon kalian berdua untuk memperbarui niat berumah tangga ya. Diniati ibadah karena Allah Subhanahu wa taala ya. Karena pernikahan adalah ibadah terpanjang. Mas Ilham akan menahkodai bahtera rumah tangga yang di situ ada gelombang, riak, petir, badai dan sebagainya. Ada bahagia, ada gembira, ada susah, ada senang, ada kebak rezeki, enek maceti rezeki. Jika diniati ibadah, insya Allah selalu mendapat ridho. Ketika mendapat ridho akan dimudahkan urusannya ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Fa ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqul ladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tanakahu tanasalu fa inni mukasirum bikumul umam yaumal qiyamah. Aqulu qouli hadza wastaghfiru li wa lakum walisairil muslimina wal muslimat. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi Ilham Lafiyah Haryati, uzawijuka ala ma amara wa ta'ala bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsanin. Saudara Ilham Lafiyah Haryati bin Bapak Rawiuddin, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan Fitria Cipta Nuariningrum binti Bapak Mairan dengan wali ayah kandung yang telah pasrah perwaliannya kepada saya dengan mas kawin berupa uang sebesar Rp558.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Fitria Cipta Nuariningrum binti Mairan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi pripun? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaikum wa baraka likulli wahidin minkum ma fi sahibihi wa jama'a bainakum ma fi khair wa sawatukum wa taqlam wa yasrakum al khair aina ma kuntum wa saqakum al mala wal banina wal baqiyatus solihatu khairun inda thawaba wa khairun amala. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min al syarri wal ilir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.